Wel, fi'n siŵr bod chi gyd yn gwybod mai dim ond rhyw 5 wythnos i dan i ystod Nadolig, felly cyfnod bisi sy'n blaen i digon o redeg o biti, prynu presante a ddyrno'r tŷ, wrth gwrs, goginio ar gyfer yr wyl. O, ie. A mae'n nos Wener, Una, chi dynnu hyn o to? Ti'n meddwl, mae'n anodd credu bod Nadolig ar fi'n sipen rws yn dyfa. Gwrs, mae'r earrings yn gweud... O, mae'r earrings yno. Ti'n dechrau dathlu fan hyn? Nawr ten, mae gymaint o bobl ymlaen ato fi a sgrifennu yn gweud Una, fel ydw i'n gallu gwneud cacen Nadolig bod yr wy yn cardlo. So, fi wedi gweithio mas nawr, recipe sy'n eisiau chi fecso dim. 8 ounce o gan plaen, 4 ounce o gan codi, crôn 1 oren mewn manna, beth i 2 ounce, neu 4 ounce eich eisiau o ground almonds. Tyma bach o mixed spice, dwi'n licio lot o mixed spice, mae'n rhoi blas lyflu iddo fe. Mae da fi fan hyn wedi sugar brown, tymod? Ie. Neu siŵr o'n i bod hwnna yn fan mewn malwch y lan. Dim lwmpen. Right, mewn i'r blawd. Nawr, mae'n wedi toddi'r menyn hyn, fel bod fe'n rhwydd nawr i gymysgu mewn i'r cymysgedd. Chi'n mynd i'n soft, a jyst cymysgu'r gwblet wedyn. Ie, dyna gyd yn mynd i'n neud. Nawr, mae menyn mewn dyn ni. Nawr, beth arall? Dyn ni y wyau, wedi pwno lan 4 wy. 4 wy, 4 wy. Nawr, dewi, mynd i ddod i llwyed, llawn llwy gawl fawr o black treacle. Rhoi bach o liw fe, fe? Odi, mae hwnna'n rhoi lliw bendigedig iddo fe. So beth cryf yn hwn deina? Nawr den. O, wedaeth ti nawr. Sydd yr orange hefyd. Wi wedi socan y ffrwythau i gyd dros nos mewn brandy. O, na neis yn fel yna. Gwynto fe, ynddo fe? Lle gwynto fe fan hyn? Mae 8 ounce o sultanas, 8 ounce o raisins, 8 ounce o gwrens, a 4 ounce o cherries, a mae beth di 2 ounce o gnau walnuts. Right? Nawr, cyn bod ni'n dod i reina mewn man hyn, cymysgu'r mae gwblet ei gilydd. cymysgu o'n i gyd ei gilydd nawr, ti'n gweld? Na, pan ma'n ni'n gweud, sy'n eisiau chi fecso, chos diwedd ddim yn mynd i gardlo nawr, ydw e? Na, ar ffordd rwydda. Ar ffordd rwydda, a mae fe yn gweithio, boes bach. Wedaeth o chi. Chmo, mae'n neis gweld cymysgu fan hyn nawr, mae'n dod yn Nadolig lwfar clwyach, yn y we? O, wel, ti'n ma, mae'n dod i ni yn y mwd os ydyn nhw'n dyfer. A gwynt y coginio, mae'n trwy'r tŷ gyfan wedyn. O, y gwynt yn neud ti dwmlo bod, wel, na fe, bwyd iachus nawr ten. Twel, lyflu. Mewn â ni, mewn ar cyfan i gyd. As fi tan bach o frandi ar ôl, gallwch hwnna i fi mewn hefyd. Achos mae'r brandy yn blasu. Mae'n gwynto'n lyflu fan hyn y gwedi gweithio chi. O, boes bach. Wedaeth o chi, cewch chi ddim t-shirt fan hyn sa chi'n perni fi. A mae'n dy frandi sydd o'ch chi wedyn? Wel, hanner peint, neu lle dod i'n bach agos i ti moyn twel? O, dwi ddim yn hanner peint. Beth yna ti gen Carys peint? O, mae hwnna'n gweud yn fydde fe. Mae da fi fan hyn, tin wedi leino, gyda parchment. Nawr ten, dodwch cymysgedd mewn i'r tin. A nawr, pobwch hwn nawr, am beth di 2 awr a hanner i 2 awr. Dependor a'ch ffwrn chi. A na faint mae'n hyla? 2 awr, 2 awr hanner ffyra? 2 awr a hanner i 2. Ond cofiwch, mae pob ffwrn a wahanol. Nawr, 150 Celsius. Dwi wedi disynu ar y ffwrn i. Ond fel fi'n gweud, mae pob ffwrn yn wahanol. Felly, paidwch os ych chi'n credu bod y ffwrn chi yn weddol o dwym, wel, trowch y tymerau lawr. Achos licen i ddim i chi i weith a fi, Una, man, disio ni wedi llysgu. Na hi, barod i fi mewn i'r ffwrn nawr. Yn y canol sy'n nore, canol y ffwrn, am 2 awr a hanner i 2 awr. Na fe? Mae droiaeth yma sy'n lyflu. Beautiful. Berto'r un beth i ni? Lwcus na gen i? Pawb oedd i leid. O, na te. Nawr, gwynt fan hyn yn fendigedig. Nawr, y dundee, ddech chi? Gynta gyd, seis y tin. O ie, maen nhw wedi ffôn o mewn, a mae'n gwestiwn da, gweud y gwir, beth yw seis y tin? 9 modfedd oedd y tin wnaeth o'i nawr. Ond os 8 dych chi, mae hwnna'n iawn i ddefnyddio hefyd. Ond 9 modfedd oedd ni. A mae faint bach neis? Mae'r maint fan hyn yn y dundee. Nawr, yr un cymysgedd yn gwmws ar disio Nadolig, ond bod y cnau yr almonds ar y top, chi'n gweld? A wrth gwrs, mae'r disio Nadolig wedi arddurno'n syml iawn i blant. A wedi draw pen draw fanna, mae gyda ni 4 rai bach. Nawr, beth wnaethai fanna, Elinor, oedd wneud un torth sgwar a torri ddyn 4.
O, ie. Chael, yn rwyddach na wneud 4 fach ar wan. A chwni, chymod, maen nhw'n gret sari rwy'n sy'n arbenni hunan, ydy fe. Felly, os rwy'n yn neud cymysgedd a meddwl, gen i roi ni'n gymydog, mae'n syniad da, dwi. Cyn bod chi'n mynd yn bellach, Elin, mae'r Father Christmas bach na ar ben fyna, os ych chi eisiau mold fel un, sugar mouse yn gyfyrddin, maen nhw'n gwerthu nhw. A dim ond nhw, mae'n debyg, sy'n yn gwerthu. Yr un bach fel un. Dim. Sugar mouse yn gyfyrddin. Na. Ie. Na, chymod, ar ei bach na, mae blwyddyn wedi mynd, a llai mae credu bod wedi mynd ers bod ni'n gwneud y cyhoeddiad yma llynedd. Mae'n anodd credu. Hynny yw, i chi yn awyddus unwaith eto una, bod y rhai bach yma yn cael cartrefi da dros y Nadolig. Felly, os dos rwy'n ar ben ei hunan, neu falle bod rwy'n yn ychydig bach yn ddigalon, falle bod yna bar sydd yn methu coginio ac yn y blaen. Os ydy chi'n credu bod chi yn credu bod rwy'n yn heiddi'r rhain, neu licen nhw gael nhw, ffoniwch ni, neu halwch lythyr wy'n credu beth gorau. Halwch lythyr ac enwebwch rhywun yr hoffech chi i dderbyn y tisionod bach yma. A wy'n gwybod, maen nhw'n hyfryd. Mae blas nhw yn wych. A wy'n gobeithio bod pawb yn mynd i drial yr reciting, weth mae fe yn fendigedig. Ach, mae hwn mor rwydd. Wy'n cofio gweud llynedd, na gych chi'n neud i'w rwffo fel an fel un gyda'r fforc ba. Raffgast. Chi'n gwybod blastrwr yn chi fel royal icing. Chi'n gwybod pam maen nhw'n galw royal arno fe? Ar ôl Queen Victoria. I fe wir? Ie, na beth oedd ddim o fe, chi'n gweld? Ani ffriodas? Ani ffriodas, ie. Wel, ni'n dysgu rhywbeth trwy'r dydd.